Í mörðal á fjöllum er mánaljósuð dæl og megar augun færan himinn sólin og kvöld stjarnunnar ljós það lýsir þar svo skært. Þar leiðast þau sem elskast bak við hólin. Ég bjó til lagið. Já, já. Þetta er hallur lag. Já, já, ég bý ekki til að hallu. Ég er eitt vastlast í öðru. Geislandi af óbilandi atorku, fullur gleði og gáska, lék hann á alls oddi þennan bjarta síðsumardag. En var svo allur aðeins þremur vikum síðar og borin til grafar af nánustu vinum og venslafólki. Þessi félagi okkar var Stefán Vilhjálmur Jónsson sem snemma tók sér listamannsnafnið Stórval en kendi sig auk þess við æskustöðvarnar Möðrudal á Fjöllum. Næsta klukkutíman eða svo skulum við fylgja þessum sérstæða listamanni í hinstu ferð á æskuslóðir. Ferð sem farin var sumari 1994 en tilefnið var að Stefáni hafði verið boðið að sýna myndir sínar á menningarhátíð og Vopnafirði og var Stefán sérstakur heiðursgestur hátíðarinnar. Stefán kom í fylgd vinkonu sinnar Jóhönnu Lúðvíksdóttur, ættaðri frá Skjöldólfsstöðum og Jökuldal, en Auðun H. Einarsson, vinur hans og velgjörðarmaður til margra ára, tók á móti þeim strax á flugvellinum á Egilsstöðum. Aðrir í ferðinni voru Karen, kona Auðunar, Jón Víðir Hauksson, myndatökumaður sjónvarpsins og Egill Eðvarðsson, kvikmyndagerðarmaður. Ég held að hefði verið hægt að ef er góður engjar þarna. Já. Það hefði verið hægt að hafa 2000 dæn. Já, heldur það virkilega. Já. Ég þarf að setja hérna. Hérna það ekki? Nei, ég þarf bara að tala herra. Já, það var strax komið rétt í tónninn í Stefán, þar sem við dvöldum í sumarbústa þegar Auðunar og Karenar fyrstu nóttina í Jökulsáhlíðinni og eins og svo aftur áður einkenndu hvers konar bollaleggingar búmennsku allar frásagnir Stefáns. Það var kallað rægir þessi hultur. Já, það fór í hérna rægir. Hæ? Það fór í hérna rægir. Mér þóttu svo rekalega anskoti góður hrútur. Lægilega fallegur. Og já, ég var alveg óbóðslega fallegur. Já. Og þess vegna var kindurnar svo fallegur undan á. Hvernig? Það var skipt um nafn á kjálstöðum. Það get kjálstöður fyrst. En svo skýrðu þeir það kjálstöður prestana til þess að þurfa ekki að borga. Hérðin þeir eru svo ekki þeir. Ég minnst ekki á það. Það er hún í séðan mikið að hugsa sýrt að hvernig blessi hún með þessu að settist nú í nekkinu og óskaplega ánæður í nekkinu og fór velum enn í nekkinu og hélt í blessi. En svo látum blessi fara á stað, þá stekkur blessi upp í loftið og langar leiðir til með sín. Og blessi, og mitt svona rennur bara þegar að blessa. Hann lagði bara eftir í loftinu. Nei, en minnsti finningana. Já, hann hafði ekki eins og ég að fjórar töskur með þeirri fyrir finningana. Og lítið ekki stórum augum á peningina. Hey. Töskurnar fjórar sem oft átti eftir að bera á góma í þessari ferð hafði Stefán tekið með sér úr Reykjavík og voru ætlaðar undir alla peningana sem hann fengi fyrir sölu málverka sinna. Þetta voru vænlegustu handtöskur og fór fremst fagur dökkalóntaska með mynd af karatimanni en í fremra hólf hennar skildi láta alla svo kölluðu miðana en peningaávísanir kallaði Stefán fyrir miðana.
Hann hafði lagt nótti dag að mála síðustu vikurnar og var mjög upptekinn að því að sýningin hlyti góðar viðtökur og helst að allt myndi seljast strax. Já, það einu sinni, það var grámir í úr Skagafirði og nú frekar þreklítil og óskaplega feit og bólölu og þessi, og svona fór að hún gat ég sínt yfir Jökulssona. Og ég þurfti að fara út úr Jökulssona að læt binda hæri fótinn á mér, binda mig við ferjuna og ég fer út í... Þannig hélt kvöldið áfram með sögum hrúta, gradda, bændur, byggjur og brúarsmíði, einstaka afrek og svaðilfarir á sundi Jökulám, frásagnir sem margt mynd og sögur meistara Munkhausens. En þar kom að sumarnóttin tók yfir og kvaddi gesti til svefs. Okkar maður sofnaði vært og lofaði rausnarlega móttökur húsráðenda í hvívetna. Snemma næsta morgun var lagt af stað til Vopnafjarðar. Stefán hafði sofið vel og dreymt að hann væri staddur í hlíðum Esju og hlipið það nakin með pensilinn og málaði hann appelsínugulum lit. En þetta átti ekki að fréttast. Allavega átti Herðubreið ekki frétt af því. Hlust vegurinn alveg fram úr skarandi góður og þetta alveg óbilandi góður vegur. En finnst þér landið það var breyst? Finnst þér landið hafa breyst? Já, það er alveg eins og var. Landið er alveg eins og var. Landið batnar ekki, það batnar ekki við að þegar að þó fyrir sig ekki á því. Það batnar ekki við það. Því þetta munar svo litlu hvað þó sé nokkra kindur hérna á flutunum. Þetta er Stefán Jónsson. Já, Sigríður heiti ég, kom þér þarna með það. Listmálari. Já, velkomin að vopna þér. Já. Þurrkaðir varalitir hérna. Jæja, ég er alltaf ákvæmlega glaðlendur maður. Já, ég verð eitthvað. Og þeir eru að taka myndir á okkur þegar við ég... Já, ég gerir mig grein fyrir því. Við erum alveg höfðingjar í þessu að hafa 175 myndir til að... Selja hérna? Það ég reikna með að seljist bara upp strax í kvöld. Já, kannski. Þetta er sýningaskráa sem að út hérna fyrir mig. Það er heilmikið lesmálinn í henni, sko. En nú var Stefán kominn í góðar hendur. Sigríður Dóra Sverrisdóttir, sem var framkvæmdastjóri menningarvökunnar og hafði verið helsti hvatamaður að því að fá Stefán austur, bauð hann velkominn og kynnti fyrir honum væntanlega dagskrá. Það fór strax vel á með þeim og Stefán lofaði dansi á væntanlegu hofsballi. Hann hafði til öryggis tekið balskóna með á samt splunkunni krepsokkum frá Guðsteini og sagði að allri ull og hrágúmibomsum yrði lagt leið og harmonikan hljómaði. Þá hittir hún okkur lög aftur. Ok. Þetta er Stefán Jónsson. Já, Sveinn heitir. Hvað heitir þú? Sveinn heitir. Og þú tekir hennar. Já, þakka þér óskalt fyrir það meira hvað þetta núna. Við höfum að það styrst að tekja. Þetta er þetta mynd frá Möðrudal hérna? Er þetta Nei, þetta er myndið hotti, þetta er allt útmælt, þetta er alveg nákvæm útmælt og bútur úr þýskum litum sem ég fæ þýska liti bara í puntutölu, að því ég er svo stórmeistari. Gettifingarnir eru hérna megin. Hérna megin. Já, þetta er alveg næstu myndunum. Er það alveg ekki á þessari mynd? Mála frá Arnardal. Þessa mynd svona. Er þetta mála frá Arnardal? Ég
byrjaði að mála fyrst og fremst þá var ég 5 ára þegar ég málaði 100 myndir sem að eru út í listháskóla í Chicago. Já. Og þær voru, þær lentu til útlanda með bókum í bókakofurti og svo voru þeir geymdar í mörg ár. Og svo voru þetta tekið, svo voru þetta dæmt. Dæmdar myndirnar sem alveg fram úr skarandi listaverk. En þeir hef aldrei vilja trúa því hérna með, hérna, sem ég kom til Reykjavíkur, ég væri listamaður fyrir núna bara á 7 árum. Það er líka alveg sjálfsagt. Þegar ég er orðinn alveg hendi stjarna heimsins. Það var ekki að Stefáni mislíkaði uppsetning málverkanna sem nokkrir ungir menn höfðu haft veg og vanda af að hengja upp fyrir hann heldur að blöskraða honum að uppgötva að enn væru óupphengdar yfir 50 myndir sem ekki kæmust fyrir með góðu móti í sýningarsalnum. Hann sagðist ekki kunna við þennan nýja stíl að hafa aðeins örfáar myndir á stórum og vænum veggjum. Myndirnar væru 175 og uppskildu allar 175 fara. Veggplásið væri yfirdrifið og til dæmis niður með gólflistum væri alveg ljómandi gott að koma fyrir 5.000 króna myndum. Svona. Þetta alveg fyrir þökk. Þú vantur bara fleiri myndir svona. Hún er ekki alveg máluð þessi mynd, veist. Hún er ágætt svona. Hún er anskoti góða verð, það er nú svo úti. Myndir sem eru þannig, ég var segir ráðan í útlandunum. Hann teknaði allar myndina, en ég málaði þær allar. Já, þú málaði þær. Já. Ég málaði þér allar 5 ára gamall drengur. Ég var að fylgja áskrými. En áður en sjálf sýningin væri opnuð, var tími til að halda í stutta heimsókn að Einarsstöðum, þar sem Stefán hafði búið ungur maður á samt fjölskyldu sinni, konu og börnum, fyrstu búskaparár sín. Tilhlökkunin var blandin kvíða, því að Stefán hafði ekki komið þangað í yfir 50 ár, en vinsamlegar móttökur ungra ábúanda fóru vel í hann, sem endranær gladdi yngsta fólkiðan og fekk í staðinn bros og hlýtt handtak. Stefán rifjaði upp húsaskipan og hafði engu glemt. Hestúsi hérna, Tommi, það sést hérna bakvið. Hestúsi á fjósi, það var þar á bakvið. Fjósi var alveg... Nei, ég lærði af Hauk Stefánssoni sem að var lærður listamaður hérna og það var óhætt að læra honum. En mamma þín var mjög flink að... Mamma var alveg snillingur en hún var óskaplega hófar manneskja. Fór sér hægt og fór að... Já, var ekki trænað sér fram á einn eða einn nátt. En hún var indæl alveg hind og hún kendi Áskrím að tekna, Áskrími Jónsson að tekna og svo kendi hún mér að tekna setna. En Áskrím Jónsson teknaði allar þessar mér. Fádæmi gott, hlýtt og gott. Það var alltaf í átjánmörkum beljum það. Það er svo góð traða hérna túninu. Og þarna fór ég upp á bæinn. Og sendi hundana upp og lítið smala allt saman. Hundarnir voru góður á Einarsstöðum, bestu hundar í sveitinni. En þeim var alltaf gefið 2 á dag. Og hugsa vel hundana. Já, við skulum aðtöfa hérna.
Ég held að við erum svo við hérna uppi, svo rúm hérna. Aðeins eitt herbergi hafði staðið óbreytt að mestu síðan Stefán bjóðar og var það svefnloft þeirra hjóna. Það var ekki laust við að kæmi brestur í rödd Stefáns þegar að myndist bjartra hamingjustunda með fjölskyldunni í þessari lágu kytru. Og undir grænbláa litnum var hann ekki frá því að grillti í upprunalega litinn þann sólgula. Nei, ég hef aldrei farið til útlanda. Ég hef ekki mátt vera því. En hefur þið einhvern tímann langað að fara? Ha, nei, maður aldrei langað að fara til útlanda. Ég var strax bara málari, listmálari og ég voru læra ýmislegt annað heldur listmálari að taka réttindi í öðrum fögum til að mér tóku heiðisverlun fyrir smíða stóraska og skera þá vel út og láta höfðingja utanlands fá þetta fyrir bara helvitis frekjúl systir minni. Að hún vildi, hún var með fólalds druslu sem var bara skeiðging fólalds druslu sem var kallaður ormur og það var ekki hestur sem var til neins að reyna á. En mér þótti betra að fóðra vel hestana mína og fara vel með þá og ekki til vera að þvæsa þeim að óþörfu. Neitt, heldur láta að vinna bara eins og eðlilegt var. En þú myndir, myndi ekki langa núna þegar þú tónir svona fullorðinn að skreppa til útlanda? Nei, mér langaði miklu meira að koma bak á hest, góðan hest. Hvernig ætlar að vera klæddur við opnunina í kvöld þegar að sýningin opnar? Ég ætla að fara í hérna skó sem, hérna sokkar sem ná hingað upp. Og það er nýja skó sem maður er hægt að dansa á. Það er ekki hægt að dansa á þessum skó og vera í þessum svona íslensku sokkum. Já, ég segi ykkur satt að þetta er matt í mörgu. Ég þarf eiginlega að bleika mér hárið. Já, hún greiða það svona aftur bara. Greiða aftur á mér hárið. Ég er bara svo klipptur, nýlega klipptur. En klipptur mig fyrir þetta. Komið bara. Ha? Ekki komið nú. Já, ha. Já. En það er sama daginn og þú baðað er þið? Ég, mig? Svo nýtt er allt. Þeir ekki að þú. Nú líst mér á það. Ég ætla að selja 175 myndir. Og ég hef fjóra töskur og það eru tvö hólf í hverju tösku. Og það er hægt að hafa peningan í öðru hólfinu og meðan í hinu. Ég kalla meðan að það sem er skrifað á kvittan. Kvittaninn og þarf að fara mig í banka og til að gera það peningum. Maður verður að hafa töskunnar í lagi til að hafa peningar að vissa. Já, þetta er ekki, ég er gaman að ég fyrir ekki því ég er að lagja í sjónvarpi. En þá var komið að opnun sjálfrar sýningarinnar. Það var nokkuð vitað heimsók Stefáns myndi vekja verðskuldað athygli á Vopnafirði og í nærliggjandi sveitum. Hins vegar grunað engan að fullt yrði út úr dyrum og þyrfti nánast að hleypa inn í hollum. Fyrir hönd Vopnfirðinga vil ég bjóða Stefán Jónsson, Stórval, velkomin til Vopnafirðar. Stefán er fæddur 24. júni 1908 að Arnórsstöðum á Jökuldal og er því liðlega 86 ára aldri. Stefán ólst upp að Arnórsstöðum og í Víðidal til 10 ára aldurs er hann flyst í Möðrudal þar sem hann dvelur liðlega 2 ára tíu. 1941 hóf Stefán síðan búskap að Einarsstöðum í Vopnafirði og bjóð þar til 1948. Leika sér og hoppa með lítið munn og litla
fjöllum kom og glassa þeim. Kvöld og bjartar nætur, fela þau í húsi heim, hvít með gula fætur. Halló! Sýningargestir nutu sýningarinnar svo sannarlega og töldu flestir sem verða að eignast verk eftir meistarann, enda verðið, eins og ávallt áður, það sanngjarnasta í bransanum. Það var hins vegar upp í fótur og fit sér með mertu að myndirnar flugu út og sumar jafnvel í bókstálegri merkingu. Því þeir sem lengra voru afkomnir máttu taka myndirnar strax niður af veggjunum og fara með heim með sér. Hvað finnst þér, Stefán, um ungu myndlistamennina í dag sem eru að mála? Já, ég vil nú helst ekki tala það eins og þessa þeir eru svo það er svo hrókiði mörgum. Það er ekki gott. Menn eiga vera bara sjálfum sér nógur og vera eitthvað sjálfur. Það þýðir ekki neitt með roka og svona einhver mikilmennsku að fara hafa sig áfram. Það er að gera að taka bara mörg próf og geta verið dálítið líkur mammi sinni. Ég á þeirri tvær ferðartösku, Stefán, þegar þú ferð með peningar í burtu. Ég þarf miklu meira. Þá er ég búinn að hafa skóskettu og fara í svarta sokka. Mér er þetta ekki gott að vera í þessar sokkum. Við sjáumst alltaf við aftur. Já, og þá var komið að því að fara í balskóna og ekki spilti fyrir að sjálfar borgardætur voru komnar að sunnan til að hitta Vopfirðinga elítið upp á Hótel Tanga, svona rétt fyrir ballið. Stefán var komin í stuð og þegar á Hofsball var komið reyndist hann síst eftirbátur ungumannuna hvort heldur var í dublið að dansi. Það var helst að þeir færu fram úr honum í áfengistrykkjunni því Stefán var alla tíð mikill hófsemdarmaður á vín og þurfti minna af því en aðrir til að laða fram innri gleði. Því Stefán var jú á vissan hátt gleðin sjálf. Ég spilaði einn í áspyrn. Já. Já, ég var alveg fundið því að spila í áspyrn í þá sem barnáli var svo mikið og klettarnir var lífurlegir að mér enda. Það er helmingur á fólkinum að dansa í eftir klettunum. Já. Og helmingurinn eftir því sem ég spilaði. Já. Og þá var ekkert annað að gera en að labba út á mitt gólfið og segja við fólkið, jæja, dansiði nú! Það var komin miður morgun þegar okkur tókst loks að sannfæra Stefán að tími væri að hvílast. Hann taldi af og frá að yfirgefa ballið fyrr en aðrir, en þar sem flestar ungmæjarnar voru víst hornar á braut með gras í hárinu og hörðustu slagsmálahundarnir þegar sofnaðir vært utan í döggvot þúfubörðin, fékkst hann loks til að hverfa við draumalandsins. Ég færa hann þig hendi. Jæja. Ég ætla að færa hann hérna. Ég ætla að færa þér hérna vorleik. Ég fekk hann að láni. Ég er svo aldrei sýstum. Mér var lánað svona nú Reykjavík. Já, ég er svo yfir mig heita og sem þér fá hann. Þeir sjá eitthvað svona
Þannig... Það sést nú ekki neitt. Þetta er mjög gæðilegt, þetta er bara það sem ég horfum á út um. Nei, Blísi, hann var nefnilega Blísi var banaður. Já. Það fór ekki mikið verið. En þessi hestur er vopnfisk, eru það ekki? Jú, hann er frá Busturhöllu vopnaverði og er besti hestur landsins. Svo langt af besti hestur landsins. En hérna Meri? Eitthvað hafði hún víst hafist blessunin á leiðinni frá Reykjavík þessi. Líklega eitthvert frægasta málverk á Íslandi sem Sigríður Dóra hafði fengið að láni hjá listasafni Alþýðu en var nú komið austur til að skipa sérstakan heiðursess á sýningunni. Þetta var myndin Vorleikur sem Stefán sýndi fyrir margt löng og Lækjartorgi en þótti of heit og djörf á þeim tíma og var fjarlægð af sýningunni með lögregluvaldi. En nú var það enn og aftur Burstafellsblesi. Ég segi þetta ekki rétt frá þessu. Byrjaðu bara. Það er, ég meldi ekki nema 3 feta á annan fótinn. En það voru 6 fet með báðum fótum. Ég ætla að mæla betur. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Það eru 6 fet. En það er þetta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jú, mér finnst miklu betri vegur sem að það sem ég hef kyrti mig alveg ofan í á Sandberg í Húli. Bara í Húlunnar. En kerðið þú aldrei bíl hérna að þessum slóðum? Já, minnst ekki á það, það uppgast maður einu sinni hérna. Já, ég langa dalnum og hann vissi ekki meir hvernig þetta var, hvert hann átt að fara svona eða hins veginn. Og þá fór ég að keyra bílinn. Og ég keyrði bílinn alla leiði til Langadalnum og til Vopnafjörðar. Alla leið til Vopnafjörðar, hefði aldrei kert bíl á þeim. Kalli krapinu. Við vorum komin í Sænutasel, en þaðan átti Stefán þær minningar helstar að vera ungur maður hakin út í vitlaust veður hávetur á leiðin í Möðrudal með nokkra rolluskjátur og hund þegar hann bað gistingu yfir nótt. Bóndinn sem var heilítill taldi Stefán auðveldlega geta náð heim áður en óveðrið skilli á. En minnstu munaði þó að Stefán kæmist ekki heill úr þessari ferð. En það voru aldeilis vinsamlegri og hlýrri móttökur sem hann fékk núna frá brosandi heimasætunum í Sænutaseli þetta hálfri öld síðar. Alveg gersamlega óvært veður þegar ég kom norður fyrir fjallgarðinn að það var bara bóstæl ekki stött veður. En það vildi til að það var fínu lítið steinarða sem svo lítið steinarða alveg upp úr bólstrunum sem að ég gæti stöðvað mig á, alveg stöðvað mig á steinu. Og það var mér til hafs. Annars hefði ég farið niður fyrir og tíkinn farið niður fyrir áttu mér. En kindurnar? Hæ? En kindurnar? Ég lagðist niður milli kindanna og lét kindurnar bara hafa skjóla kindunum. Og svo tók ég hundinn, tók ég löppin á honum um leið og var að fara niður og hundunum upp fyrir mig. Ég passaði vel að passa steininn, litlu steininn. Halda mér við á litla steinum og svo gat ég komist upp þarna. Vilhjálmur og ég hélt að ég hefði vilst alveg heil lifandi sólku þegar kom innan úr Rörnda. En viltist aldrei neitt. Ég er góð að ráta og geng alveg bent, ráðbeina línur. Svo léstu hafa eftir að þú hefur ekki gagnast konunum nema 2 svar þá á nóttina. Nei, það er nú tilfellið. Nei, já,
Það var nú alveg nóg fyrir mig. Það var nú alveg nóg. Hún fekk því svo fullnæðingur. Ég er svo alveg venjulega magnaður, alveg yfirgengilega magnaður að lifa. Það er svo oft lent í lífsháska. Nú ertu komin í Möðrudal. Já, já. Velkomin. Já, ég þakka ykkur fyrir. Ég þakka ykkur fyrir að vera velkomin í Möðrudal því að maður á von að fá kannski kaffisopa eða tisopa eða eitthvað hérna hjá Rúnu. Hún tekur vel á móti gestum. Já, það er ekki alveg, það er langt síðan ég tek á móti gestum hérna. En ég hef verið svo fína þarna stafar. Það er að heyra á mér. Ég söng ekki svona. Ég var svo kvell og skær og tær á tónunum. En þegar ég var að syngja þetta fyrir eins og fyrir Stefán Íslandi. Ég gat sungið alveg eins og Stefán Íslandi söng það. Nákvæmlega eins. Það var óvenju hljótt yfir Stefáni þar sem hann gekk upp slakkan að kirkjunni Möðrudal þetta síðsumar kvöld. Kirkjunni sem faðir hans hafði reist einn og sjálfur á miklu myndarskap. Sárar minningar brötust fram en þarna hvíla foreldrar hans og sonur Stefán sem hafði látist af slysförum aðeins ársgamall. Stattir í Möðrudal yeah. Og hérna eru lagstanna sem að fáðinn er hjá stutt yfir fjölskyldið sína og Jón Aðalstein minn sem að var áskamað að stutt yfir sig úr kaffikonu og dó. Hann er grafinn hér? Hann er grafinn hérna, já. Þú voru að taka til kaffi handa fólkinu og bröð í næsta herbergi við og skilur drengin eftir einan í svo bráðmyndalegan dreng sem mest gat verið ljómandi löglegan og myndalegan og skilur hann eftir í eldhúsinu. Ég var að hugsa að Haldar Rollan og margar er blest með og kom inn klukkan átta en ef ég kom svolítið fyrir þá höfðu við náttúrulega var villes af henni vera að sækja þetta brauð fyrir en að ég kom. Afburðamaður í verkum og dugnaðar maður í verkum og það var allt saman svona, það var svo verklegt það sem hann gerði. Tottenhamdón, hann var svo verklegur í sér og hann hafði það úr Möðrudalssveitinni. Þetta verklega og eiginlega líka sönginn. Því að það var, ég man eftir því að amma mín, hún þurfti alltaf að halda í pappa til þess að fara hinn átt og ofar heldur en allt og fara að passa það. En hún Halla hafði alveg óvarslega sterkar rödd. Og hann var hætt við því óviljandi, en það er mismunandi hvað menn eru hóf
þungværir og hjarta lítillátir að geta kunna að vera kunna mannarsitt að vera hjáll og heita þægur og geta verið eins og er óskað eftir að maður sé bara maður sé sjálfur maður er sjálfur og segir þetta og gerir þetta. Stefán, ég var að pletta þetta dagblaðinu og blasir þessi myndaði, hlaði Stefán minn og sérðu þessar glæsilegu myndaði hér. Já, það er aldrei svind. Það er nokkra myndirnir sem búin við að taka mér. Já, þessi er alveg stórkostleg. Já, þessi hérna, sjáðu. Þetta er útlandi, hérna. Þetta er nokki útland, þetta er nakin kona. Ha. Þetta er nokki útland, þetta er nakin kona. Það var þessi íslensk. Nei. En það var fleira gerist í myndlist og menningarhátíð þeirra Vopfirðinga en sýning Stefáns, því annar meistari fyllti leikfimisalinn á glæsiverkum. Þetta var auðvitað engin annar en meistari Erró. Þeir eru hvað barnið sat? Já, já. En hvað skildi þetta að tala? Akkur allan seti fætur í hlekki. Hæ? Akkur allan seti fætur í hlekki. Það er að takna það að einu sem þurfti ég að taka mann og ég sleppti honum ekki fyrir hann að búsa þegar handjörn á honum. Ég sleppti honum ekki að ég var sterkari heldur en hann. Ég sýni í tveimur sölum en Erró bara í einu. Þú línar strand og dál. Á leiðin á árlega Burstafellsháttíð þar sem rifjaðir eru upp og kynntir fornir búskaparhættir kom Stefán við á tegi þar sem uppeldi sonur hans býr, Jón Haraldsson á samt fjölskyldu sinni og var heimilisfólkið komið í sitt fínasta púss í tilefni dagsins. Nú blatar í áfönnum mía glasal allar elfur vaxa og aldur kveka nossa sindrar á sækina lagsa og sæk í brattan fossa fjallatóan gerði gróa grund og má að skipta lið út um sjóin sörfli glóa fjallur í fjallur. Hérna uppi. Hér á Burstafelli er árlega mikill viðbúnaður og glæsileg móttaka gesta þetta leiti og lifnar þá þetta fallega byggðasafn við þannig að fyrri tímar verði eins og ljóslifandi fyrir hugskotsjónum. Í það fær hann lítinn ljálipur, skárar drengur þá. Falladri, falladra, falladri, fallalala. Gunna koma heiman hnókin, falladri, fallalala. Hátt hún reytti rífu krókin, falladri, fallalala. Hann var nú barinn í Mörudal og svoleiðis og eitthvað komið við hann. Já. En ég sagði Friðbjörn að hann skyldi haldundir hann eins mikið svo getur að láta kimbrandar alla lefundi núna. En Lóa, svo þú veitir þetta. Já. Stefán féll inn í þessa mynd minninganna og var á vissan hátt eins og órjúfanlegu hluti af þessari sögu þjóðar okkar.
þar sem hann gekk um og þáði rausnarlegar góðgjörðir heimamanna, en var um leið fús að miðla yngsta fólkinu af reynslu sinni og vitnesku þeim til ómældrar gleði. Og þá var komið að heimsókninni til Kobba og Fossi, sem var æskuvinur Stefáns, en þeir höfðu ekki hist síðan þeir voru ungir menn. Og hvernig finnst þér að sjá Stefán aftur? Reglulega gaman, reglulega gaman að sjá hann. Finnst þér hann ekki unglegur? Jú, ég aldrei hinsa. Aldrei hinsa. Hann alveg merkilegt hvað ég heldur við. Já, takk við mann. Hér býrðu einn, Jakob? Já. Já, já. Það gera það. Og hvað hefur verið fyrir starfa? Já, fáan ekki endur. Já. Einn hætt. Já. Manst þú eftir burstahelsklesa hjá Stefáni? Nei, hvað heldur þú? Já, hann var nú eftir besti sem blessa því að það var besti hestur á landinu fyrir rest. Nei. Þú var það. Það var hugljúft að sjá þessu gömlu menn hverfa í einu vetfangi aftur til unglingsáranna og rifja upp liðina gleði tíma. Og það mátti ekki á milli sjá hvor þeirra naut endurfundana betur. Og sko? Það er að ég megi fá allar röpa bara með í hér. Já, þú mást fá hann allar. Já, það er ekki nýskur. Nú skildi hins vegar taka sýninguna niður og stormuðu menn í salinn til þess að sækja myndir sínar, greiða fyrir og að tryggjað áritun listamannsins fylgdi örugglega með. Mannum súkula og kaffi hjá Berglindarfossi, móðir Jakobs. Bara súkula og kaffi og alls konar tertir með og fínasta veistla bara. Kánamennirnir eru komnir! Í Maðurdal á fjallum er mánaljósið þær. En þá var komið að sjálfri kveðjustundinni, vinir og velgerðarmenn kvaddir og þakka þeir skemmtilega daga. Engan grunaði þá að þetta yrðu síðustu stundirnar með þessum góða dreng. Hann sem var aðeins 86 ára og átti eftir að mála, eins og hann sagði, einar 2000 myndir í viðbót. Þar leiðast þau sem elskast bak við hólinn. En þær voru aldrei málaðar, aldrei nema 3. Þarna sat hann einn út í auðninni, upp á klæddur sínu fínasta andspænis fjöllunum sínum og ástinni sinni henni herðu breið og málaði nú síðasta sinni. En þrátt fyrir að hann hefði hana nú fyrir framan sig í allri sinni dýrð, augliti til auglitis, horfði hann sjaldnast til hennar. Hann þurfti ekki á því að halda, því hún var innra með honum.
stór.